Ma olen ikka niimoodi, ma arvan, 2 aasta tagant käinud kuskil resideerumas. Enamasti nad on, selles mõttes see on siin 2 kuud on ju. Umbes. Ja nad tõesti jäävad sinna vahemikku 2 kuni 3 kuud erandiga. See Viils, mis oli Brüsselis, on 1,5 aastat on ju. Mulle see meeldib, või ma arvan, residentuuril on 2 põhjust või ma enda jaoks olen mõelnud, et kas kui sa lähed kuhugile suurlinna, siis saad osa nagu kunstielust, mis seal toimub ja võibolla kasulik mingitele kontaktil ja edasi. Ja siis teine äärmus on võibolla siis just see, kus sa lähed nagu nii-öelda rohkem endasse vaatama, et sa töötad, no käisid seal Põhja-Norras Tromsis. No see on ikka väga väike linn ja väga nagu perifeeria igas mõttes, et seal sa oled rohkem nagu iseendaga, kuivõrd osa sellest, mis toimub. Et Brüsselis oli võibolla raskem seda aega isegi leida, sest kõik oli kuidagi nagu põnev. Noh, mis aga loogiline, sa võtad seda, mis sul antaks. Sõltub, mis faasis seda residentuuri teha, et kui sa oled nagu faasis, kus sa nagu tead täpselt, noh, ongi käib juba nagu kuidagi selle mõtte realiseerimine või tootmine, siis ei ole tast nagu tolku, sest minul on kunsti väga raske teha tegelikult residentuuris, kuna ma teen tihti kas koostööd või lasen kellegil teha mingid asju, mida ma tahan, mida ma ise ei oska. Selleks on vaja nagu mingisuguseid kontakte ja võrgustiku ja see tuleb tihti palju kallim seda kuskil mujal teha, kui võrd. Noh, teine asja, et ongi, et siin või Tallinnas mul on inimesed, keda ma usaldan, kes teavad, mida ma tahan nii edasi. Et see on minu jaoks on residentuur pigem sellises algfaasis, kus ma olen just midagi lõpetanud ja mul tekib selline paus, nagu lihtsalt ja, seedida ja mõelda, mis see uus asja võiks olla. No Tartu mulle meeldib. Mul on ainult head mälestused Tartuga nagu oma tudengiajast. Kui ma siin ei õppin, siis ma võtsin mingi pool semestrit siin või tähendab 1 semestri siin ja kuidagi paljud sõbrad olid siin, et ma käisin Tartus väga palju mingi vahe. Ma võtsin nagu ülikoolist lihtsalt nagu vahetus, see nagu kuidagi võtsin tunde erinevaid teooriat, aga ka nagu mingid, siis oli see maali või joonistus, maalikateedra, kes ma võtsin joonistust ja sellised asju. Et siis ma nagu elas filosofi täna tudengi aja esimesed aastad, selles mõttes, et see ongi inimese jaoks väga eriline aeg, kui ei ela ainu vanematega enam ja nii edasi, kõik tundub huvitav uus, et siis ma olin palju siin, kuigi ma ju, õppisin EKAs. Et siis seostuvad lihtsalt need kohad ja tegelikult on nüüd, ongi 20 aasta mööda läinud, et need kohad on muutunud. Uuesti nagu ei satus ja enamasti kõik sõbrad on ära kolinud, sul ei ole isegi kuugi jääda, et siis see võimalus siin elada tundus mulle väga nagu tore. Ma mõtlesin, et see läks nagu saaks suusatada nii edasi, see kõik jäi katki. Mõtlesin, et kui Tallinnas ei ole lund, siis Tartus ikka on, seda ei ole. Aga noh, sellest ei ole nagu. Ma ei osan nagu midagi oodata, ta on nagu korter on väga ilus, mulle meeldib, ta on selline nagu kuidagi arhitektuurselt loodud kodune, et ma arvan, et hästi lihtne on seda nagu omastada, et selline sopiline ja madal meeldivalt ja siuke, et mulle tõesti sobib see, et ma saan kõigest osa, mis toimub Tallinnas, mingid asjad ma pean seal tegema, sest üha raskemaks läheb seda 2-3 kuud võtta, on ju, et oled ta sidun mingisuguste kohustustega, aga siin, kui ma olin ka Hiiapis Helsingis, siis oli ka see boonus, et sa said tegelikult käia ja Tallinnas suhteliselt lihtsalt. Aga samal ajal kuidagi inimesed nagu, Tartu tundub ikkagi piisavalt kaugel, et pole mõtet isegi elistada, et ta on ju Tartus, et siis mul on nagu tõesti tekinud seda aega nagu töötada. Jaa, ei, ma tunnen tõesti väga mugavalt ennast Tartus, kuigi mul ei ole nagu sugulisi või tuttavaid siin, see ei ole, tuttavaid natuke on sõbradega, aga ma kuidagi jah, tunnen, et võiks nagu elada siin, aga ega ma ei palju siin.